Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 4. An oras hatod sa Indokang. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrex-cited ang isip at katawan. Maray na hapon mga tugang uya po ang mga baratang unyan para sa agadigdi sa Radyo DCGB. Mga baratang maruluwas sa aga sa mga dyaryo nasyonal enot sa PBN DCGB sa mga baratang unyan para sa aga. Inutuntan barata ulit dyan sa luwas si Luwens Barcena. Luwens Kamen. Pinatunayan ni Congressman Alfredo Pino Garbin Jr. na Ako Bicol Party List na nagdalagan man bilang alkalde sa syudad kan Legazpi na dai siya nagpapako sa iyang pangako maski na nga ni napirde siya o kaya nalamangan ni mga nagkapiraman sa ng boto na iproklamar na mayor-elect na si Geraldine Rosal. Ini matalihis na maunano taran kan DCGB News asin kumpirmaro ni Garbin na ang pagtiripon kasubago sa Embarcadero de Legazpi iyo ang pagkakaigwa din orientation kan sa iyang ipinaghatod na serbisyo ka na tulong para sa mga disadvantaged sa workers o tupad tangani ng magkaigwa nin dagdag trabaho at mga Legazpenyo. Gatos na mga individual sa mga manlaylay na barangay na natawanan nin orientation may kinaaraman sa siring na bagay. Sigun man sa pagkikipag-ulay kan DCGB News kay Garbin sa iyang idinagdag na mga programang ini talagang tututukan niya taan problemang nanotaran sa iyang paglibot-libot kan mga nakalihis na pagkampanya bago mag-eleksyon iyo ang pagkakaigwa ni kadakol na mga nawaran nin trabaho dahil sa pandemya. Kaya sigun kay Garbin sa Gabos sa iyang makakaya, igibuon niya ang Gabos papunta nang sa aldaw kan eleksyon asin ini nagkuno man ning kadakol na mga positibong response bot partido ni Rosal asin partido niya na kung saan napatunayan na ang sa iyang kataramon day nagpapaltos dahil sa iyang pag-ibo nin mga siring na bagay. Apisar kan siring na bagay pinangako man ni Garbin na mga naitugtog na o kaya mga una ng pag-drill ni na mga one-line na mga water system sa mga arayong barangay sa indang ipagpapadagot sa katabangan man ka na Bicol Party List nga ng matawan an sa iyang mga namumuta na barangay sa sur na parte kan Legazpi na malaganan nin supply nin tubig maski nga ni day siya ng gana sa iyang na pinagmamaot sa kuta na matukawan tangani ng mapahiwas ang serbisyo sa mga Legazpenyo. Alagad sigun sa iya, ang nagabos sa iya mga ipinangako, magpapadagos sa kod igwapa ni na pundong magubuno hali sa National Fund. Mga dagdag na bareta, hali digdi sa luwas, ako po si LBB. Pinirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte na maging lay ang lakdang na mapakusog sa sanggunian kabataan, kaya ba naman ang pagtaonin bulanan na honoraria sa inda. Pinirmahan ni Duterte kan Mayo 6 ang Republic Act 11768 na minaamyendar sa nagkaparang probisyones kan sanggunian kabataan Reform Act of 2015 mantang ang kopya kan bagong lay na ipaluwas pa sana sa media ngunya na aldaw.
Sa lindong kini, ang gabos na miyembros kan SK kay riba ang treasurer asin secretary dapat magresibi nin bulanan na honorarium sa pagtapos kan kada regular monthly meeting. Alagad day dapat maglampas nin 25% kan SK fund. Siriman, day man dapat maglampas sa kompensasyon na naresibi kan SK chairman. Ang mga respetibong local government units pwede magtaonin dagdag na bayad asin social welfare contribution, asin hazard allowance sa SK chair, asin iba pang ilihidong opisyales. Daipang anuman na indikasyon na nagkakaigwa na ng local transmission in Omicron na subvariant BA.2.12.1 sa nasyon. Sinabi ni infectious disease expert Dr. Edsel Salvana na ando sa nakaso ng BA.2.12.1 sa Palawan, malinaw na single cluster sa na, mantang anduang kaso man sa Metro Manila, padagos pa ang investigasyon. Sa likod kaini, tinawanin doon ni Salvana na mas ligtas pa man girarayan ipamugta ka na igwana sa mga komunidad kansiring na variant para maging maingat ang publiko. Katakod kaini, siniguro ni Salvana sa publiko na dain na po ning ipairarom sa lockdown ang nasyon dahil ang tahalang kaunaan vaccination rate kan Pilipinas. Paliwanag niya na napirita na mag-lockdown ang nasyon kan 2020 dahil wala pang mga bakuna kontra COVID-19. Mientras tanto, pinirmahan man ni Presidente Rodrigo Duterte ang ley na matao ng protection sa mga konsumidores kontra sa pangdadaya sa pag-aprobitsar ng financial products asin serbisyo. Ang kopya kan Republic Act 11765 o Financial Products and Services Consumer Protection Act na pirmahan ni Duterte kan Mayo 6 alagad ipinalos pa sana kan Malacanang. Ang gobyerno ang maimplementar kan lockdown na maprotehir sa diretso kan mga financial purchasers. Ang bagong ley magkakaibon ng efekto 15 dias matapos ang publikasyon kini sa Official Gazette o duwang national newspapers na may mahiwas na sirkulasyon. Dapat na inoton ang priority groups sa mga babakunahan pa. Sigun ini kay Dr. Tony Leachon, public health expert, tanganing makaiwas sa matinding epekto kan COVID-19 asin sa taho naman ka nagraraning expiration kan COVID-19 vaccine sa masunod na bulan. Sinabi ni Leachon na kaipuhan matutukan ang vaccination rate sa mga negosyo na diit-diit naman na nagbubukas asin dengo na ipirit ang pagharong-harong para makapagtudok sa mga bago pabakunado o makatudok sa mga bako pabakunado. Katakod kay ni hinagad ni Leachon ang mga dapat na magpa-booster dahil mawawara na ang epekto kay ni matapos ang 6 na bulan apwara sa malaog ang tag-uran. Kaya kaipuhan maging protektado sa iba pang mga helang. Pinirmahanan ni Presidente Rodrigo Duterte ang ley na mapalawig sa validity ka lisensya na magdara nin armas asin ang registrasyon nin armas sagkod sa 10 taon. Pinirmahan ni Duterte ang Republic Act 11766 kan Mayo 6 alagad ipinalos pa sana kan Malacanang sa media ka nakaagni aldaw na amiandar sa duwang probisyones kan Republic Act 10591 na minapalawig sa validity kan license to carry firearms sa 2 taon sagkod sa 10 taon. Siriman, ang registrasyon nin armas alay sa dating 4 na taon sagod sa 5 hasta 10 taon. Sa lindong kan bagong ley, ang gabos na license to possess firearms pwedeng mabago kada 5 o 10 taon. Ibinasura ni public health expert Dr. Tony Leachon ang posibilidad na mag-lockdown en kaso magsikad ang COVID-19 cases matapos ang eleksyon. Sigun kay Leachon, mild sa na ang Omicron case na dapat mantulos bulungon. Apwera kay ni, sinabi ni Leachon na dain na matugot ang pribadong sektor na mag-lockdown pa, lalo na nag-aarangkada na ang ekonomiya kan nasyon. Na-detect na ang primerong local transmission kan Omicron subvariant BA.2.12.1 sa Pilipinas.
Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang tulong bagong kaso kan sub-variant na diskubre sa Western Visayas region. Sa sinabi na ang saro sa tulo fully vaccinated na returning overseas Filipino sali sa Estados Unidos, mantang duwa ang local cases. Sa duwang local cases, saro ang fully vaccinated, mantang pigbiberipikar pa ang saro. Ini ang nagdara sa total number na BA.2.12.1 cases sa Pilipinas sa 17. Nakaabot na sa Korte Suprema ang sarong petisyon para kanselaron ang Certificate of Candidacy o COC ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang nasabing petisyon hali sa mga civic leaders na sina Father Christian Buenafe, Fides Liam, Maria Adelina o Edeliza Hernandez, Cecilia Lagman Sevilla, Roland Vibal asin Josephine Lascano. Sa giraray na tinawanin doon kan civic leaders sa pagikan legal counsel ninda na sina Attorney Theodore Te ang ineligibility ni Marcos Jr. para magkandidato ngunit na eleksyon at hindi man siya pwedeng ideklarar bilang bagong presidente ka nasyon dahil sa nagkapirang irregularidad kay niya kan magsumitir siya kan COC. Kay ba na digdiyan, day pagdeklarar nin kasong kinakahampang kan mga Marcos may kinaaraman sa estate tax. Katakod kay ni, hinagad kan mga petitioner sa Korte Suprema na magpaluwas ng Temporary Restraining Order o TRP para punduhon kan Senado asin kamaraan canvassing kan boto ni Marcos. Siring man ang proklamasyon sa iya bilang nangganang presidente ngunyan na 2022 elections. Madubli kayo ang administrasyon para maabot ang 77 milyones na target population na mabakunaan kontra sa COVID-19 bago matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte sa Hunyo 30. Sinabi ni National Vaccination Operations Center Chair asin Health Undersecretary Mirna Cabutahe na kulang pa nin 8.3 milyones para maabot ang target population. Sa ngunyan, nasa 68.7 milyones ng mga Pinoy ang nakakompleto na nin bakuna. Kasabay kini sinabi ni Kabutahe na igwapang 4.3 milyones ng mga Pinoy ang kaipuan pang matudukan nin ikaduwang dose. Sarong Certificate of Canvass na sana, andi pa na isasabay sa kabilugan na bilang ka National Board of Canvassers kan COMELEC para sa resulta kan eleksyon sa pagkasenador asin party list. Pasado alas 5 nin hapon kan matapos ang pagbilang sa 162 o 72 hali sa kabilugan na 173 COCs. Ultimong narehistro kan poll body sa canvassing an 14 na COC gikan sa overseas voters, partikular an ultimong ballot box gikan sa Embahada kan Pilipinas sa Oslo, Norway. Solamente ang mga boto hali sa Lanao del Sur an makumpleto sa canvassing. Magigiramdaman na nagsapar nin violensiya asin kariribokan sa nagapirang lugar kan Maya 9, arog sa mga banwaan kan Butig, Binidayan asin Tubaran, Lanao del Sur. Nakatalaan man sa Mayo 24 ang special election sa 14 na barangay sa mga nasabing lugar. Imbitado kang COMELEC ang mga pangenot na opisyales kang gobyerno sa pangenot ni Presidente Rodrigo Duterte sa proklamasyon sa 12 mga nangganang senador sa nakaaging eleksyon ay tinalaan sa aga. Sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na imbitado ninda ang Presidente, Vice Presidente Leni Robredo, Senate President Tito Soto, House Speaker Lord Alan Velasco asin Chief Justice Alexander Esmundo para sa proklamasyon. Base sa giya kan COMELEC, ang kada nangganang senador pwedeng magkigwa nin 5 bisita. Pigtabangan na National Citizens Movement for Free Elections o NAMFREL and Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV sa pag-revalidate kan mga election returns o ERs. Ipinahayag ni Dr. William Yu, Board of Trustee kan PPCRV, na nag-volunteer na ang NAMFREL kan maaraman na sobra 300 na ang mga ERs na dapat i-revalidate. Atap nagigibuhon kan PPCRV ang revalidation na bako arog kan dati na pigigibo ini matapos ang saindang pagbilang. Naglalao man PPCRV na madudugangan ang mga kaipuhan na i-revalidate, mantang padagos ang encoding lalo kung dakol na clerical error.
Magpapadagusan encoding ka nasabing Paul Watchdog sa may nag-aabot pang mga ER as in may mga volunteer pang gusto na mag-encode. Meras ng iba pang detalles kan Bareta. Sinabi kan Comelec na ang presumidong Vice Presidente Sara Duterte Carpio pwedeng magsumpa. Nagkaparangal daw bago ang presenting administrasyon maglusod sa pwesto sa Hunyo 30. Inan kinonfirmar ni Comelec Commissioner George Garcia sa pagsasabi na si Carpio mapuon kan sa iyang termino bilang Vice Presidente sa hapon kan Hunyo 30. Enot kani, itinala ni Carpio ang inaugurasyon niya sa Davao City sa Hunyo 19 sa pagsasabi na gusto niyang takwanin honra ang mga Davaoeños na maging testigo sa iyang pagsumpa bilang Vice Presidente kan nasyon. Nagsayumang magkomento si infectious diseases expert Dr. Edsel Salvana sa paglataw kan sa iyang pangaran bilang saro sa mga pigpipilian na maging masunod na secretary kan Department of Health o DOH. Sigun kay Salvana, wala pa man indirektang nagko-koordinar sa iya gikan sa kampo ni presumptive President Ferdinand Marcos Jr. Kun kaya nakasentro sana siya sa ngunyan sa iyang trabaho. Mantiniduman siyang miyembro kan Technical Advisory Group o TAG kan DOH asin maski pahalinan presenteng administrasyon padagos pa man girarayan sa iyang trabaho sa pagresponde sa COVID-19 pandemic. Inapod man ni Salvana na uring-uding man sana ang mga pinagpilian bilang masunod na DOH Secretary. Nasa Australia ngunyan ang presumidong Presidente Bongbong Marcos para magpuropay-ngalo asin bakasyon matapos kan matinding kampanya kan nakaaging eleksyon. Sinabi ni Abogado Vic Rodriguez sa pagtaram ni Marcos na kariba ang pamilya alagad mauli masana sa Webes. Sa ibang lado, ang biyahe ni Marcos sa Australia sinabat ng protesta kung sain ang mga nagprotesta nagkaigwan ay pagtiripon sa Central Melbourne. Target kan PhilHealth na makakolekta nin 205 bilyon pesos sa pagitaas kan bulanan na premium contribution sa 4% gikan sa 3%. Tinawanin doon ni Ray Belenya, Senior Manager kan Corporate Communications Department kan PhilHealth, na dagdag na benepisyo sa mga miyembro ang initaas na koleksyon kan kontribusyon. Piga karkulong nasa 185 bilyon pesos gikan sa totalmenteng koleksyon ang mapapaduman sa benefit payout sa taon na ini. Mantang ang ibang local government units naghahanda na kan mga dokumentos asin matalaan na ng petsa sa pagpalis kan masunod na administrasyon kasunod kan nakaaging eleksyon. Ang ibang LGU nagpuo naman kan sendang preparasyon. Sinabi ni DILG Undersecretary Ipimako Dinsing na may monitoring sinda kung nasain igwan ni mga LGU na nagpuo na nin transition sa masunod na administrasyon. Mantang ang iba naghahanda naman kan mga dokumentos asin itinalaan naman ang petsa kan pagpalis kan administrasyon. Idinugang pa man niya na ang mga bagong mapiling hepe ekotibo asin iba pang ilhidong opisyales mapuon kan sendang trabaho sa Hunyo 30. Pigo konsiderar na kan Department of Agriculture ang pagbalik kan NFA rice sa merkado. Alagad piglinaw ni Agriculture Secretary William Dar na para sa mga benepisyaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ang NFA rice. Di naman kipuan pang amyandaran ang Rice Tarification Law of 2019 para sa nabuhayon ng NFA rice. Sa iraram ka na sabing lay, pigtutugutan ang unlimited importation in bagas sa good may phytosanitary permit ang private sector traders asin makapagbayad ng 35% tariff para sa shipments gikan sa mga kataraid na nasyon sa South Asia. Base sa price monitoring kan DA, an average retail price kan regular milled rice nasa 37 pesos per kilo, mantang 41 pesos ang kada kilo o kilo kano well-milled rice. Agosto 2019 kan punduhon kan gobyerno ang subsidy sa oil price.
Ang bagong lay na minatalaan in fixed term para sa Chief of Staff asin iba pang haralangkaw na opisyales kan Forces Armadas kan Pilipinas, iyon saro sa mga legasiya ni Senador Panfilo Lacson sa military asin defense establishment. Ibinusol ni Lacson kan September bilang pamayo kan Senate Committee on National Defense and Security ang Senate Bill 2376 kariba ang House Bill 10521 na iyo ang naging basihan kan Republic Act 11709 na napirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Sinabi ni Lacson na finalmenting matatapos na ang revolving door policy sa Forces Armadas kan Pilipinas. Suportado kan mga stakeholders kan Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth ang implementasyon kan Republic Act 11223 o MIDBID bilang Universal Healthcare Law o UHC Law. Sigun sa mga stakeholder, pabor sila na maging tagapagbusol kan social health insurance asin kahandaan na suportahan ang mga programa asin regulasyon kan nasabing lay. Kamawutan kaining matawanin proteksyon ang mga Pilipino kontra sa peligro sa pinansyal, tanganing mamatean ang abot kayang serbisyong pangsalud kay iba na digdian benefit packages arukan testing, home facility-based isolation, hospitalization, vaccine injury compensation asin iba pang benepisyo. Limang boya o marker ang matriumpong naibugtakan Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea. Tanganing matawanin giya ang mga barko asin mga parasira sa pagnavigar sa Exclusive Economic Zone kan Pilipinas. Siya nagsinabi na ang kada boya ibinugtak harani sa Lawak Island, Likas Island asin Parola Island. Duwang boya man ang binugtak sa May Pag-asa Island. Sinabi ni PCG Commandant Admiral Artemio Abo na daiman ni nangyaring tensyon sa ginibong aktibidad kung saan maski ang China Coast Guard nakasubaybay man. Sa ibong lado, magkakaiguan in arrival honors ang PCG sa aga para sa Task Force kan Coast Guard na matriumpong naibugtak ang mga boya sa WPS. Aminado ang Department of Energy o DOE na difisilan sindang kontrolon ang pabago-bagong presyo sa nin petrolyo sa nasyon dahilan kan padagos na sintikan sa pagultanan kan Russia asin Ukraine. Sinabi ni DOE Assistant Secretary Gerardo Erguiza na padagos na pigihigpitan ang pagluwas nin petrolyo gikan sa Russia. Sigon kay Erguiza, maging sa iba pang mga nasyon, kapareho kay US, Iran asin Venezuela, padagos man na nakakamatinin krisis sa petrolyo dahilan kaya nagkakaigwanin dagdag bawas sa presyo kaini. Sinabi ni Erguiza na kaipuan ngo nang matapos ang gyera sa pagultanan kan Russia asin Ukraine dahil mantinido ang unstable ang presyo o petrolyo sa bilog na nasyon dahilan para madifisilan sindang masiguro ang hababang presyo kaini sa nasyon. Hinagyat ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abo na maging disiplinado asin masinunod ang 1,325 mga trainees na ipapaararam sa Coast Guard non-officers course sa PCG Regional Training Center sa Taguig, La Union asin Zamboanga. Masabak sinda sa 6 na bulan na ensayo mantang ang mga trainees nagsabay sa PCG NOC Class 90, 91 asin 92 sa Pier 13 sa Port Area Manila para sa oath-taking asin convening ceremony. Sa iyong tanawanin doon ang importansya sa mga hagyat na aagihan sa training center para maging epektibong miyembro kan PCG sa pagsunod sa mandato kaini. Inanunsyo kan Bureau of Animal Industry o DABAI ang resulta kan Phase 1 kan sindang vaccine trials kontra sa African Swine Fever o ASF. Ginibuan clinical study for the evaluation of ASF vaccine in protecting pigs against African Swine Fever poon Pebrero sagkod Mayo 2022 sa pagkikipagtabangan kan Chulalongkorn University sa Thailand. Ang vaccine trial ginibu sa Rubina Farm sa Bulacan na may kamawotan na mahiling kung ligtas na gamiton ang vaccine para magkaigonin immune response ang mga atama na hayop kontra sa ASF virus. Sigon kay BIA o BAI,
Director Rildrin Morales na sa primerong vaccine trial na irehistro ang minimal na non-related mortality sa mga orig na natudukan. Naglalataw sa 66% kan sample animals nagpahiling nin antibodies kontra ASF virus. Sigun kay Morales, dahil sa magayon na pigpahiling kan phase 1, pigrekomendar nindaan magkaigwan in phase 2 at na vaccine trial. Plano kan DA, nagibuon iningon niya na Mayo sa Hunyo 2022. Sa pagkakataon na ini, babaloon naman ining itudok sa mismong mga orig na tinamaan ng ASF virus. Iyan mga tugang ang detalles kan mga bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radyo DCGB. Sa pangaran kan mga pagiriba, Ronald Baldo Salado Technical. Kami po ang nagatud kan bareta. Ako po si Francia May Boras. Ako mo po si Edwin Taral nagsasabing salamat kan sa indong pagantabay. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help jumpstart your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multisarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Helps you jumpstart your day, Milo every day. Mag Milo